Hejamara RD block bai khopjak Bara Chokdari hatai kotoro November talni 7 salmario chengnani bwkhak thangwi tongo hatai kotor mela. Haini bagwi lukurok khatung khaja wngwi phalnokrok swnamwi tongmani mangpili kasui phaikha. O melao kaham kwrwngkhe lai rwna bagwi kok kwcharkha MDC Robindra Debbarma. Puilao no norokni media rokno hambai ma rwo. Tini hatai kotoro je thaio chini siri sitini simi hatai kotor ter wngya khe mela wngwi tongmani. O jaga norok chwngbai baksa phaiwi awai khainani bagwi chwngno chubanani phaimani bagwi nokno hambai. Tripura hasteni borok jotono saimano chini agini simi chini Khotriyo, Tripuri Khotriyo ba Tiprasarok mwtai hatai bai tongo. Aboni bagwi chini dangaima dangaipha, chini hantorpha ni simi chengwi chini borok pun tok ratharwi borokni hamarini bagwi, borokni suk dukhoni bagwi borok mwtairok khlai laio. Abono riksawi no siri sitini simi Sodor tei Khowai kwcharo oro kaisa jaga tongo, thai tongo. Mo Mohonbari bo gana klaio. Bharat Chaudhary, Dokhin Dosgoria, yang khaibo nini tamthai bono Sonkhola, aboni pore nini yango Rotonpur, aboni ganao kwbangma kami tongo. Yango bo amtwino oro o Bharat Chaudhary bising phano Subul Singh, Balubon, Sankhola, mane pura elaka yang Twisak matwi khe Dumra Karik, Toma Karik, mane pura elaka. Oro o bosoro wainwi khai kuthum laio. Borok oro diyai laio, oro o puja pabon laio. Taklaibo 6 tarik, o masni 6 tarik, tini 1 tarik, oro kwthar hatai kotorni ter palaijaknai. Adino udbodon oro wngnai, chengrinai, chini TTAADC ni borom gwnang CEM Purno Chandra Jamatia. Tei aro phai manjaknai chini ADC haphangni EM borom gwnang chini Suhel Debbarma. Ang mo amchaini MDC Robindra Debbarma, tai chini ex MLA Biswaketu Debbarma, tai chini block ni BAC chairman, tai kwbangma chini o amchaini okra chakra chairman rok adino phai manjak phaibainai. Boni bagwi hasteni jotto jagani borokno chwng tini koyo, norokbo phaibaidi. Kwchang kwchang khaiwi adino phungni simino oro aisukni simino o jaga boli wngo. Aisukni simino oro mela kuthumbo belai kheno borok wngo. Tini nokni bisingtwi chwng sara Tripurani jotto borokno chwng kobogo. Thangnai bosoro chwng nukha, nini wansa toksa hwnwi kwrwi jotto dophani borok. Ang onek jagao ma swngkha, "আপনারা কই থেকে আইছেন?" "আমরা খোয়াই শহর থেকে আইছি, আমরা সোনাতলা থেকে আইছি," hinwi sao. Karon bini mani man tongo. Hwnkhe boni bagwino tini chwng oro achuk laikha, jotto chini oro okra chakra bolte chini oroni ochairok, pujarirok tongbaio, chini oroni siklarok tongo, Khowai bai sodorni borok tongo. Oro tok duganrok chenglai tongkha. Hwnkhe omo hai khaino chwng jeno mo 6, 7, 8 mo saltamni oro je ter kwchang kwchang khai paina bagwi ba painani bagwi jotto elakani borokno chwng kobogo ebong onurodh khaio, jottono santi narwgwi chwng oro nwngwi chawi oro jeno kunu hoisoi wngya twi chwng o mela Tiprasarokni mela, oro Tiprasarok siri sitin simi chini onek bosorni age je oro je palai phaimani abo jeno kaham khe palai mana bagwi ebong phaibainani bagwi chwng kobogo. Hambai.